Alors bonsoir à tous, aujourd'hui on va faire une nouvelle vidéo sur les protéines. Je suis sincèrement désolée à cause des retards, à cause des exposés et la période des examens. J'ai pas vraiment le temps pour vous faire une vidéo, mais je vais essayer aujourd'hui de faire les acides aminés. L'essentiel de les acides aminés, ce que vous devez retenir sur les acides aminés. Première du chose, acide aminé. Donc, acide aminé, bien sûr. Ce que vous devez, acide aminé, donc tu as la structure de l'acide aminé, toujours il y a C, COOH منا, NH2 منا, H منا و R منا. Toujours هذه هي la structure تاع l'acide aminé دايما. واش لازم تعرف les acides aminés؟ كاين دايما COOH منا، NH2 منا، وهذا الجذر هو R. Ça dépend، على حسب يتبدل. Acides aminés، كاين 20 acides aminés، 20 أحماض أمينية. من هذ الثمانية كاين ثمانية ils sont essentiels, ils sont importants. أهمها هذ الثمانية: méthionine, lysine, valine, leucine, isoleucine, valine et TRP. هذاك باش تشدو هذو les acides aminés. كاين جملة, on le dit en français، تجيكم سهلة باش تحفظوهم: mets-le dans la valise, il fait trou. Donc mets-le, M c'est méth, L c'est lysine, valine, valise, voilà, valise, valine, c'est valine, lys, ile, c'est ILE, F, c'est FE, et trou, c'est TRP, bien sûr. هذو هما أهمها. Après عندك la classification. Les acides aminés تنقسم إلى أقسام. عندك aliphatique, aromatique et aussi polarité de charge. D'accord؟ Polarité برك هذو de charge، كاين زوج. كاين polarité de charge moins، عندهم la charge تاعهم moins، اللي هي يكون COOH يولي لنا CO moins. اما la charge polarité positive يكونوا plus، la charge تاعهم تكون NH2 تولي لنا NH3 plus, bien sûr. D'accord. Après, les acides aminés aliphatiques. Aliphatiques, كاين سبعة. كاين le premier, c'est glycine, voilà. Le deuxième هو alanine. Le troisième هو valine. Le quatrième هو lysine, voilà. Le cinquième, ILE, isoleucine. Le sixième, c'est le méthionine. Et le septième هو le proline. Voilà, هذو هما les acides aminés aliphatiques. Maintenant, les acides aminés aromatiques. Aromatiques, كاين le premier هو le phényle, PHE. Le deuxième هو tyrosine, TYR. Le troisième هو tryptophane اللي هو TRP كما عند نسميه انايا. Après عندك les polaires à charge positive, à charge négative. نبداو ب les charges positives, après les charges négatives. واش كاين في les charges positives؟ واش كاين هنا؟ راني في هاد toujours la structure هذه. Ben, j'ai pas une bonne caméra. Le téléphone de Yassine, il est pas bien. Alors, les charges positives, كاين lysine, عندك lysine, voilà. عندك arginine, arginine, voilà. Et عندك histidine, I S H I S. Les charges négatives, كاين aspartique, aspartique, وكاين تانيك glutamine. Voilà, هذو هما polarité positive, lysine, arginine, histidine. Polarité négative, aspartique et glutamine, bien sûr. Polarité non charge, كاين des polarités ما عندهمش, bien sûr, ils ont pas de charge، يعني ni négative ni positive. شكون هما هادو اللي ما عندهمش la charge؟ كاين donc قلنا polarité non charge, polarité, voilà, polarité non charge. Donc la polarité non charge هادو، كاين le premier, c'est sérine, C E R E, كاين le thréonine, voilà, كاين le stérine, le troisième, كاين asparagine, A S N, كاين glutamine, voilà, G L N. Donc pas la peine d'apprendre كاع les noms باسماواتهم، تقدروا تحفظوهم بهذ الرموز. D'accord؟ Bon, les structures تاعهم, c'est pas obligatoire d'apprendre les structures تاعهم، genre تقدر تحفظ غير الجذور، parce que غير الجذور اللي يتبدلوا، autre chose ماشي راح يتبدل. Après on a bien sûr Ionisation. Ionisation هذه, bien sûr, c'est une solution aqueuse, qui veut dire le C منا NH3 plus HCO moins. هنا يكون الجل. Les ionisation هذه toujours selon le pH, على حساب le pH. عندك ثلاث حالات كاين: إذا كان le pH égal 1, إذا كان le pH égal 6, إذا كان le pH, bien sûr, égal 12. Voilà. إذا كان le pH égal 1, qui veut dire le pH يكون أصغر من pHi. Le pH est inférieur au pHi, qui veut dire quoi ici? Le milieu, il est acide. واش معناتها le milieu acide? هنا كيف حتكون la structure? حتكون C, حتكون منا NH3 plus COOH من فوق, le R يبقى R اللي هو الجذر ومنا H, d'accord? هنا donc le A هنا AA plus, donc هنا c'est bon. هذه هي كي يكون في ال pH. اما اذا كان pH, bien sûr, 6, معناتها le pH égal le pHi. هنا معناتها il est neutre, يعني حيادي ما ينحاز من ما ينحاز من, qui veut dire C منا NH3 plus, هنا COO moins, هنا H, هنا R. هذا يقولوا له zwitterion, je crois, voilà, zwitterion. هكا تسميتو هي هكا zwitterion. Après كاين le pH égal 12, bien sûr, معناتها le pH يكون اكبر من pHi, qui veut dire le pH est supérieur sur le pHi. هنا le milieu, bien sûr, c'est basique, voilà, basique, qui veut dire la structure حتكون C هنا NH2, هنا H, هنا COO-, هنا R, bien sûr. Donc هنا شوفوا الجذر هنا c'est NH2, هنا الجذر هو NH3 plus, هنا NH3 plus, بصح من الفوق هنا COO moins. كي يكون neutre يتبدلوا بين الزوج, بصح كي يكون acide, le COOH يبقى COOH ما يتبدلش. اما اذا كان basique, le COOH يولي COO moins. Donc نعاودو ah ben ce mot, ionisation. En fait, c'est bon, bref. pH égale 1, كاين pH يكون أصغر من pHi, donc le milieu, il est acide, la structure تكون هكا. Le pH égale 6, donc le pH égale pHi, donc neutre, يكون la structure تاعو هكا. Et le pH, bien sûr, égale 12, et معناتها le pH, bon, pH c'est pas probablement 12, hein, mais c'est juste un exemple, hein. Donc le pH يكون supérieur sur le pHi, donc le milieu, il est basique, تكون la structure تاعو هكا. D'accord? Bon, هادو c'est les nécessaires اللي لازم تشدوهم, bien sûr, parce que c'est pas apprendre tout, mais هذه هي القاعدة اللي دايما لازم تمشوا بها. Et bien sûr عندنا des équations اللي لازم نعرفوا كيف نجبدوهم. Par exemple, نعطيك exemple, كاين des équations على حسب الحالات, bien sûr. كاين la première équation, نعطو un exemple, c'est AH, c'est juste un exemple, AH plus, donc تفهموا واش راني نهضر, de ce que je parle. Donc par exemple هنا AH plus H2O يعطيك A moins plus H plus. يقول لك اعطيني العلاقة تاع ال pH والعلاقة تاع pKa. كيفاه حتخرج l'équation de pH et l'équation de pKa? Comment on va faire pour je puisse avoir le pH et je puisse avoir pKa? Alors on enchaîne. Donc هنا ديرو toujours تكتب Ka égale A moins fois H plus, bien sûr, sur AH. Tu vas me dire: ah, d'où ça vient, cette équation? J'ai rien fait هنا, ما درت والو. جبت النواتج اللي هي A moins plus H plus على المتفاعلات, bien sûr. الماء H2O ما نديروهاش, هي شاردة, مش عارفه كيف نسموها en arabe. En tous les cas, on va pas le faire dans l'équation. Donc toujours النواتج اي كانت, n'importe quel exemple, اذا كان زعما اي n'importe quel, دير la même, نفس الطريقه اللي حتتبع, دير النواتج على المتفاعلات اللي كانوا الاولين. Après تدخل ال log, دير log Ka égale log, puisque دخلت log منا, probablement لازم ندخل log منا, log تعاود تكتب كيما كانت المعادله, A moins fois H plus sur AH. Voilà. Après, log K, رانا عارفين بلي log K. Donc هنا c'est bon. Après تروح تجبد تولي l'équation الاولى, bien sûr, toujours la première équation. تجبد le H plus هذيك, d'accord, égal quoi? Égal AH moins Ka sur A moins. Voilà. Qui veut dire جبت au lieu هنا جبدنا le Ka, هنا جبت le H. باش نجبد le H, bien sûr, حندير le AH moins Ka sur A moins, d'accord? Après ندير log. Donc كي ندخل ال log كيف تولي? Log H plus, bien sûr, égale log Ka plus log, donc log Ka plus log AH moins, AH plutôt sur A moins. J'ai rien fait. Maintenant, donc, autre chose تانيك لازم تعرفوا بلي le pH égale toujours moins log H plus. وبلي le pKa égale moins log Ka. Voilà. Après, qu'est-ce qu'on a, bien sûr? Donc من هذه المعادلة الأخرى حنقلب هذه المتفاعلات بين الزوج. حتولي لي log H plus تبقى log H plus égale moins log Ka, دخلت le moins, plus log. هنا كي دخلت le moins, donc الاخرين حيتبدلوا, donc le A moins sur AH, bien sûr. تولي لي A moins sur AH. كي ولات لي le A moins sur AH, واش قلنا على ال pH? هي moins log Ka. Donc le pKa هي واش قلنا على pKa? هي moins log Ka. هي خرجت لي هنا moins log pKa, donc ندير pKa plus, bien sûr, log A moins sur AH, voilà, égal ماذا? Égal log H plus. Log H plus, واش قلنا على log H plus? قلنا moins log plutôt H plus. هنايا c'est moins, je suis vraiment désolée. Donc قلنا على le moins log H plus هذا, bien sûr, c'est le pH, bien sûr. Donc pH. اني خرجت l'équation هكا. Pour l'équation هذه دائما نفس المراحل, toujours متفاعلات على النواتج وتبقى تخدم حتى تصيب كلش. L'équation لازم تعرف pour la fonction carboxylique, toujours pH تصيبو pKa, d'accord, plus log COO moins sur COOOH. هذه carboxylique. أما إذا كانت aminée حتكون pH égale pKa plus log NH2 sur NH3. Voilà. هذا إذا كانت carboxyle, bien sûr, et aminée. Autre chose لازم تعرفوه, le pHi, bien sûr. pHi كيف نحسبو le pHi? Toujours, c'est le pK A par exemple plus pKb sur 2 باش نصيبو le pHi. C'est toujours ça, c'est pour trouver toujours le pHi, bien sûr. Après aussi عندك la mobilité d'électrophorétique. C'est quoi la mobilité? C'est une méthode de séparation اللي نقدر نسيباري بها des particules de charge électronique par migration, bien sûr, différente. Qui veut dire كيف حندير إذا كان le pH égale le pHi, معناتها il est neutre, معناتها يكون في الوسط, milieu, يكون في الوسط. أما إذا كان le pH أصغر من pHi حيكون يروح لل moins. أما إذا كان le pH أكبر من pHi راح يكون يروح لل plus. هو في حد ذاته حيكون plus بصح يروح لل moins. هو بحد ذاته حيكون moins بصح راح يروح لل plus. Qui veut dire, je répète en français, pour faire la séparation, bien la mobilité électrophonique. C'est quoi une mobilité électrophonique? C'est une méthode de séparation des particules de charge électronique par migration différente, qui veut dire on a trois états. On a le pH égale le pHi. Quand le pH égale pHi, donc il est neutre, donc il reste au milieu. Quand le pHi est inférieur au pHi, donc il est positif, il va partir. au moins. Et quand le pH est supérieur sur le pHi, donc il est positif, donc il est moins, il va migrer dans le plus. Donc on a par exemple ici plus, ici moins, donc ici, la troisième étape, il va être ici parce qu'il va migrer au positif. Ça veut dire c'est quoi? Donc, on a aussi une autre technique, c'est la chromatographe. La chromatographe, c'est une technique de séparation. Séparer bien sûr. Il se base sur trois éléments. Le mélange, une phase fixe et une phase mobile, bien sûr, et un tube qui va être bien rempli. Ça, c'est des techniques qu'on utilise. Donc, on est arrivé bien sûr à la fin de la vidéo, comme vous voyez. Donc, j'ai expliqué le nécessaire les acides aminés, le nécessaire, genre اللي يمدوهم بزاف في les examens. Tous les cours, j'ai postulé هذا le résumé في la page تاع Facebook cours de biologie وفي la page d'Instagram تانيك تصيبوا هذا le résumé bien fait, bien écrit في la page Facebook ou في la page تانيك Instagram. إذا عجبكم la vidéo, vous faites j'aime. إذا vous avez des questions ou bien vous avez des choses que vous n'avez pas compris, ou vous voulez qu'un module que je vous fasse des vidéos, vous pouvez me dire des commentaires. Merci beaucoup, c'est gentil à vous pour tout. Merci à toutes.